Э, баран бу. Таҥаскыт сапкыт бэлэм? Миэнэ да. Мин хоту киһитэбин ол хотулуу таҥнаам. Эбиҥкили. Хакайрым дьонун бу кэлэн Туймаада ыаҕынан ити синне ардэлибин баҕарым дьолу соргуну үлэҕитигэр хамнаскытыгар үрдүк ситиһини уонна хаабыкала эйлээх олоҕу баарым. Таҥаспыт симэхпит бар, только бэлэме хоппун симбир. Ямный бол, мина хобо боп болар. Таҥаскыт симэхпит бэлэм. Бэлэм барата бэлэм. Таҥаспыт саппыт бэлэм, хакастаммыта барта бар диэххэ. Билигин төһө суммаҕа туралларый? Оттон мин хакастаабыппынан 15 тыһыынча хакастаатым. Бэйэбэр үчүгэй баа таҥас, оннук курдаах, оннук тохтоох. Оннотон кэтэһэ дьабын диэххэ. Таҥаска симэхит бэлэм. Барта бэлэм. Таҥаскытын хаты букыты? Дьиктэрбиппит семьянан. Төһө суммаҕа турар эти? Оттон быһа холоон 15-тен аҕалаан болар. Таҥаскыт симэхит бэлэм. Барыта бэлэм, барбатахпына туоҕум эрэ итэҕэс курдук буолар. Ээ, наһаа үчүгэй. Туймаада ыһыгар бараҕыт? Билбэтим тыа. Атахпыттан көрүөм. Туймаада хайан даҕаны. Алгыс ыла барабыт. Сылайы. Таҥаскыт симэххит бэлэм. Бэлэм. Туймаада баар барыахпыт. Саамай тугу сөбүлүүгүт ыһыахха эһиги? Биһи да. Спортивнай оонньуулары сөбүлүүбүт.